Ai, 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 kuulge inimesed, ma ei hakka ju ometi kommi sellise vana juustu sisse tooma. Absurd! Mõelge nüüd ikka ka, kui te head asja tahate, siis muretsege endale normaalsed jalanõud. Näiteks ABC kingal on praegu sünnipäev. Palju kaupa kuni poole soodsamalt. Võite võita ka kinkekaarte, hotelli või spaapakette. Nii et minge ABC kinga ja muretsege endale ilusad käima. Siis saate ka kommi.